Ning mga pinaputan yung ma'am sir oh. Oh. Nanapoy tayo saging oh, pares ba. Hinog na hinog. Kape-kape. Oh, hinog. Ah. Ini kape. Bye-bye. Selamat kayo. Nah, kapit ah. Ano si Uray oh. Uray! Nah, shout out. Shout out. Agoy! Hindi naman. Tingiga nga ah. Mapay pagmatas mong upaw oh. Ala ba? Ang gani ka